Nyab Xeeb os, kuv cov me viv ncaus, zoo siab hnub tshiab rau nej txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no niam laus yuav los qhia ib txoj kev pab rau tus neeg uas muaj mob ntev ntev los yog qaug txaj, es lub cev txias txias nws sawv tsis tau pab nws tus kheej lawm na. Tiam sis niam laus cia siab hais tias koj haus kuab tshuaj kuab cag this kom koj lub cev dej kub thiab kom koj lub cev cov fais fab hauv na yom txaus tuaj mus, es kuv yuav qhia koj los mus siv koj ob txhais tes npuaj pab kom koj lub cev cov roj ntsha no khiav fais fab khiav tuaj mus na. Yooj yooj yim xwb os. Koj sawv tsees los ua li qhov kuv ua no ces yuav pab tau koj na. Koj sawv ntseg ntseg kom uas koj lub uas ntsag no na, koj ob txhais ko taw no dav li lub ntsag xwb, ces koj nchos na, koj nchos koj lub cev li no, nchos koj lub cev. Nej cov tsis muaj lub tsaj qab na yom, ces koj yuav tau nchos koj lub cev li no, muab cov ntiv tes qhib li no tag ces koj los npuaj ntawm koj lub pwj ntawm na, npuaj ncaj ncaj li ntawd os. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum. Koj npuaj no tag ces sab tes lauj ua ntej os, tsa txhais xib teg no rov lawm saud ces muab sab tes xis no npuaj ntawm lub xub pwg no na, suav 10 zaus ib yam nkaus. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum. No ces koj npuaj nqis hav, sib sib luag sawv na, npuaj nqis hav no rau txhais xib teg, npuaj txhais xib teg tag no ces ntxeev sab tes no li no. Ces koj ho npuaj txhais qaum tes no nce toj rov qab los rau pem lub xub pwg. Npuaj no tag ces tsa tus ntiv tes xoo no rov lawm saud ces ho npuaj nqis hav no mus lawm nrad na. Tag no ces koj ho npuaj hauv qab no, hauv tus ntiv tes rov qab no, npuaj li no los rau lub qhov tsos. Lub qhov tsos no muaj ib co qaug ntaub nyob rau hauv os. Npuaj los rau ntawm cov ntsis tav, ces rov qab los xaus rau ntawm koj lub pwj ntawm. Ces thib no ho ua sab tod na. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum, ces npuaj nqis hav na. Npuaj li no ces thib no ho muab txhais tes no daus, npuaj nce toj. Txog pem xub pwg ces tsa tus ntiv tes xoo no rov lawm saud ces rov qab npuaj nqis hav. Ces ho txais npuaj hauv tus ntiv tes rov qab no. Koj yuav tsum tsa koj lub cev tas zog thaum koj npuaj no na. Los rau ntawm lub qhov tsos no, npuaj lub qhov tsos no los rau ntawm koj cov ntsis tav mos no, ces los mus xaus rau ntawm koj lub ntiv ntawm. Thaum koj npuaj ntawm no tag lawm no ces koj cev tes mus npuaj ntawm koj lub raum na, qhov lub raum no yog ntawm no. Ces koj npuaj ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum no tag ces koj npuaj ntawm lub pob tw kiag no, ntawm qhov koj muab teg no na. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum ces koj khoov los yuav npuaj nqis hav na. Txo lub qhov caug li no, txo lub qhov caug ntseg no, txo lub qhov caug li no npuaj. Txog ntawm lub qhov raws no ces npuaj lub qhov raws no kom muaj ceem tsawv thiab os. Ces nqis rau lub plab hlaub. Ok, ces npuaj los rau ntawm txhais qaum taw. Npuaj nce sab teg, npuaj los rau ntawm koj lub pob tw na, ntawm no muaj ib co qaug ntau heev na. Ces npuaj mus rau tom koj ob sab ntsag no, sib zog npuaj tsawv ntag os. Ces npuaj ces koj yuav khoov npuaj nqis hav na, npuaj nqis hav. Tag ces npuaj sab ceg no na, npuaj los rau ntawm koj lub pob tw ntawm no, ces los mus xaus rau ntawm koj lub pwj ntawm. Thaum koj npuaj tag li no ces nchos ib ce ces ua pa na. Tso pa ntawm qhov ncauj os, ua pa ntawm lub qhov ntswg. Yog koj lub cev dej kuab tshuaj txaus ces koj yeej hnov, koj npuaj no tag mas koj yeej hnov zoo li cov fais fab na ciaj kiag hauv koj lub cev li os. Ib hnub koj yuav nyiam npuaj tsawg lwm los tau li na. Tus neeg muaj muaj mob txhav tes txhav taw leeg txhav tas lawm ces koj yim npuaj ces cov roj ntsha yim khiav fais fab tau kev khiav mus thiab cov xeeb qhib na Ces tus neeg ntawm lub cev roj ntsha zoo ces nws yuav tau zuj zus tuaj mus. Es nco qab ntsoov muab kuab tshuaj rau haus kom txaus thiab cub tshuaj rau tes rau taw na. Es ua tsaug ntau nej sawv daws los koom niam laus rau hnub no, nco qab ntsoov hais tias tiv tam los yog subscribe rub rau niam laus thiab na. Es sib ntsib dua rau lwm daim video, bye.